Djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Mòru, mòru, bon dia, bon dia tur ku ta mira i ta skucha nos awe mainta, awe ta djamars dies di yanüari binti 23. Awe nos ta bai skucha ku lo siguiente, Dios Kriador no ta laga su yunan pa nan kuenta. Despues di a pone hende komo e kabes di kreashon, El a manda kontinuamente e profetanan pa mustra nos ki rumbo nos mester bai. E profeta di mas importante ta Hesus di Nazaret. El a haña tur poder den shelu i na tera. El a prediká su evangelio ku outoridat i a manda asta riba mal spiritu. Esei ta lokual ku nos ta bai skucha awe mainta den e lekturanan di nos evangelio i nos ta pidi bosan keda pendiente awe atrobe nos ta kargá ku e mesun ánimo di tur dia anke hopi kos ta pasa ku ta purba nos di no yega kinanan pero nos ta ponera pasobra mes ku Hesus ta manda tur mal spiritu un banda, nos tambe ta hasiel tur kos ku ta stroba nos i akinan nos ta bisa bai un banda hala for di mi Satanas no stroba mi pa mi yega akinanan i nos ta yega. Ok, nos ta ban skucha un kantika, mientras tanto nos ta bai dal un kofi pa nos por sigui. Mira hende destrosa y nos mundo ta den guera. Mi ta puntra mi mes, mi ta puntra Señor, ta kiko ta pasando? Ku mi man na mi kurason i ku awa na mi wowo, mi ta pidi bo Señor un simpel orashon, bin tuma bo lugá. Un simpel orashon. Mi ta resa na bo, Señor. Un simpel orashon. Den skuridat trese klaridat. Un simpel orashon. Por kambia nos bida kompleto. Un simpel orashon. Por trese pas i amor riba e mundu aki. Trese pas riba e mundu aki. Trese pas riba e mundu aki. Riba e mundu aki. Riba e mundu aki. Ta p'esei, Señor, mi ke pidi bo den mi orashon, pa kaba ku tur odio i maldat, yeah, yeah. I trese pas i amor, iluminá. Rumannan, awe mi kier a pidi tambe laga nos kuminsá di e forma aki na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Tata Santu, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki. Danki Señor ku nos ta kinanan atrobe un bia mas ku bo ta yama nos pa nos ta kinan, nos ta kinanan. Riba nos propio forsa nos ta ei pasobra nos ta sinti bo yamada i bo ke pa nos ta ei. I nos no ta laga nada stroba nos di yega akinanan pasobra ta bo bos ta yama nos i nos ta skucha bo bos riba tur e zonidonan ku ta Purba na stroba nos pa nos por yega kinanan. Esaki nos ta yama bo danki. Danki Señor, danki p'e mainta precioso aki. Danki pa un un dia mas di bida ku bo ta duna nos Señor. I danki pa kada un ku ta skucha Señor. Mi ta pidi bo proteha nan, bendiciona nan, libra nan di tur maldat, di tur kos ku ta stroba nan Señor. Libra nan kada un ku ta skucha e programa aki di tur malesa. Señor, libra nan i warda nan di tur tentashon, Señor. Abo, Tata di nos tur, Señor, mi ta pidi bo, guia nos pueblo, guia tur pueblonan. Di Antillas, ex Antillas, di nos pueblo di Hulanda, di nos pueblo di Venezuela, Colombia, y tur nos pueblonan bini na nan encuentro, Señor, pasobra e maldad ta purba na destrui famianan, ta destrui pueblonan, ta kibra, trece enemistad, Señor, abo cu sa di papia ku outoridat ku e demoño, e maldat, libra nos di esaki. Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan i nos obisponan. Rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Secco i tambe nos pastornan di nos diósesis i nos pastornan, kuater pastornan aki na Boneiru. Awe, Señor, mi ke pone spesial pa bo libra Monseñor Rolando Alvarez di Nicaragua ku a tribi di para e diktadura aya na Nicaragua kaminda nan keda ku e preso, nan keda ku e su parokianonan preso pasobra e ta prediká bo palabra. El a bisa nan, Mion mi bai será, pero mi no ta kansa para e tarea ku mi tin ku hasi, ku mi wòrdu yamá p'e. Señor duna forsa, awe nan ta bai tuma hustisia, e gobièrnu diktador di Nicaragua ta bai hasi hustisia kontra dje nan tene preso basta dia kaba. Lo aña pasá, bini nan enkuentro mi ta pidi nos tur awe tambe hasi orashon pa liberashon di Monseñor Rolando Alvarez. Tata Santu, awe mi ta pidi bo tambe pa esnan ku ta malu. Awendia nos tin e grip ku ta riba hende, Señor, ta nos tur a pasa den dje, tur hende ta pasa den dje, e ta bin di diferente forma, e otro ta bira bon di dje, despues nan ta bolbe bira mal atrobe, Señor, bin libra nos di esaki, Señor, bin libra nos di e grip aki, bin libra kada un ku ta skucha di e grip aki, Señor, bin libra mundu di e grip aki. Señor, abo tin poder riba tur e kosnan aki. Abo bin yuda nos. Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo pa e malesanan króniko ku kada un ta pasando di dje, kanser i. tur sorto otro malesa, demensia ku tambe ta hopi en den nos hóbennan tambe, Señor. Bini na nos enkuentro, Señor, libra nos di esaki, esunnan ku ta pasando den e e demensia aki, demensia, tambe, Señor, mi ta pidi bo, kompaña nan, kompaña nan e famianan ku ta kuida nan, e zusternan ku ta kuida nan, e zusternan di hospital, tambe mi ta pidi bo un orashon spesial. Mente pa nan di kas di kuido ku ta hasiendo un tremendo trabou di Señor bini bin yuda nan den e trabou humilde ku bo a yama nan pa nan traha den dje. Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo pa nos gobièrnunan i nos gobièrnunan rònt mundu. Nos gobièrnunan di Boneiru, Aruba, Kòrsou, Venezuela, Colombia, Costa Rica i Hulanda i tambe e gobièrnunan kaminda nos tin diktadura manera na Rusia, na Nicaragua, Señor kaminda nan no ta tene kuenta ku e derecho di ekspreshon di otro bini. Señor abo por libra nos di tur esakinan. Esaki mi ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen, amen, amen. Ban sigui ku un kantika kaba pa nos por sigui ku felisitashon. Amigo Sep Albertus. Sep, bon dia. Chichi, bon dia. Bon dia na bosnan. Un felis aña pa bosnan tambe. Tur dia mi ta manda saludo di ku bo yunan pa bo. Mi ta spera bo ta haña nan. Mi ta blòk primintí ku mi ta yega, pero Pan mi ta bai hasi posibel pa mi por yega serka bosnan pasobra Sep semper ta un amigo di mi di hopi aña. Sep ta un kantante i mi tambe tabata kanta antes anto via di e situashon nos a klik ku otro i nos a bira bon amigo di otro i awe nos a kanta ku e kuinsa ku e kantika di Sep Albertus Libra nos Señor. Awe tambe nos kier a. Kuminsa ku un orashon universal, O Dios, nos Señor i Maestro, yuda outoridatnan di iglesia prediká Bo mensahe pa bienestar di humanidad. Duna tur ku ta bira víktima di podernan perverso di diabel di buska nan refugio serka Bo Yu Jesucristo, o Señor Salbador, hasi esnan ku bo a yama den bo serbishi sinti alegria di por pertenesé na bo. Tata Selestial, mara nos tur rumannan ku a bai nos dilanti por sosegá den pas serka bo. Señor nos Dios, hasi nos keda fiel na e mensahe ku bo a duna bo Yu trese pa nos. Yuda nos di anunsiá ku fervor ku e Kristu Hesus ta Salbador di mundu. O Señor, awe tambe mi kier a pone den bo brasanan nos rumannan ku ta di fiesta. Nos ta pidi bo pa Rubia Werleman de Palm, mi kompadre i amigu aya na Rincon Guermo Momo Yanga, masha masha pabien. I Melissa Abdul, masha masha pabien tambe na Melissa, ta un hende ku nos konosé fu chikitu ku ta bai skol ku nos yu. Melissa masha masha pabien. I Joanne Vlijt aya tambe di famia Vlijt, masha pabien. I djawe ku bo sa ai kòrda semper nos ta na mundu pa kumpli ku un solo boluntat i esei ta boluntat di Señor. Nos tin tambe. Tin tambe Sally ta bisa bon dia pa tur hende, un bendishon pa nos famia Todey i Teodora i pa nos akinan tambe i tambe pastor. I bendishon pa pastor Ivan, pastor Ivan ta hopi okupá, pero nos sa ku ora bo ta for pa bo salú ta tur dia bo tin ku bishitá bo dòkter. I no ta manera akinanan e ta eksigi hopi di bo. Kistion nos ta pone nos pastor Ivan tambe den orashon spesial awe pa tur lokualnan ke tin ku pasa den dje. Abo Señor bin na su enkargo. Awe pa esnan ku hasi aña nos ta pone un un kantika di happy birthday. Esei ta pa nos cumpleañeronan, nos amigo Guillermo Momo Yanga. Momo, nos no tende di aki ainda, pero nos amigonan di infancia, anke bo no tende di nan, bo sa cu nos ta keda amigo di infancia. Ki ora nos topa ta manera e mesun dia cu nos a conoce otro. Pabien awe si mi tin wak kon mi ta pasa pa mi dal e salu di nos amigo Momo. Yanga. Nos ta, mientras tanto, nos ta prepará pa nos skucha e lekturanan djawe, nos ta bai ku un kantika. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. The sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Pa nos fiel oyentesnan di tur dia tambe nos ta pidi un orashon spesial pa nan, pa Sally Today ku su famia, henter famia Today i tambe Yvette ku ta pidi orashon spesial p'e. Yvette, abo tambe Señor bin libra bosnan di tur kos ku no ta di dje. Esei nos ta pidi Señor den nomber di bo Yu Hesus. Amen, amen, amen. Nos ta ban skucha e promé lektura proklamá pa Ion Winklaar aya na Aruba. Ion Winklaar ta un Boneriano, Rubiano, Colombiano ku ta na Aruba ki ora mi pidi Ion, Ion mi ta molestia bo ro ta un bes mi ta hasi mi ta bai buska mi kasá tresé asina mi bin kas i mesora Ion ta kla pa hasi trabou tin hopi hende ta kla nos mester ta kla ki ora nos haña yamada pasobra no ta ami ta hasi e yamada. Via mi, Dios ta haciendo llamada riba bo. Pero ki ta pasa no? Awe tambe nos a scucha cu Dios ta manda su profetanan. Pero tin ora e profeta ta den un hende bo no ta reconoce. Si bo no ta reconoce profeta cu ta hunto cu bo, cu ta un hende cu a bin bo dilanti manera nos amigo Guerra cu mi ta bisa. Tal tap tap la saca un cantica cu ta klop cu locual cu nos ta bay papiando di dje, pero ta Dios ta inspir'é. Gerrit ta mira un profeta cu Dios ta inspira pa kisa e canticanan. Hopi bia nos no ta reconoce e profeta kisas cu ta den nos mes cas. Nos ta prefera scucha e kosnan e hendenan djafó, nos ta skucha e hendenan di kas. Esei ta un realidat. Pero ban skucha Ion awe mainta ku nos promé lektura. Nos wak e ta Sí, e ta lektura for di karta na Hebreonan, Hebreo 2, 5 te ku 12. Un dia Ion tal bai nua. Lektura for di Karta na e Hebreonan. Sigur, sigur, Dios no a pone e mundu futuro di kua nos ta papia bou di outoridat di e angelnan. Al kontrario, den Santu Skritura nos ta lesa ku algun hende a testifiká. Kiko ta hende? Ku bo ta kòrda riba dje òf e yu di Adam pa bo ta kuid'é? Bo a hasié un tiki so inferior ku e angelnan. Bo a koron'é ku gloria i honor, i a someté henter kreashon bou di su pia. Si Dios a someté henter kreashon bou di hende su pia, esei ke men ku nada no a keda ekskluí for di dominio di hende, ku Dios no a laga nada ku no ta someté na hende. Pero na e momento aki nos no ta mira ainda ku henter kreashon ta bou di hende su poder. Pero, esei sí nos ta mira ku Hesus, kende Dios a hasié kasi igual na e angelnan. Dios a hasié un tiki so inferior na e angelnan, pero ku awor Señor Dios ta koron'é ku gloria i honor pa motibu di morto ku el a sufri, pasobra pa Dios su grasia e por a soportá morto pa probecho di salbashon di tur hende. Tabata kumbiniente ku Dios, orígen i meta final di tur kos, i kende tabata ke pa tur su yunan partisipá den su gloria, lo a hiba na perfekshon esun ku tabata guia nan tur pa medio di su sufrimentunan. P'esei, sea esun kende ta santifiká Sea tur esnan ku ta keda santifiká, nan tur tin e mes orígen. Pa e motibu aki, e no ta sinti bèrgwensa pa yama nan su rumannan, bisando, Lo mi proklamá bo nòmber na mi rumannan, meimei di e asamblea ku lo mi kanta bo alabansa. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, nos ta alabá bo. Palabra di Dios, danki nos ruman Yon. Danki pa e a proklamá e karta na Hebreonan. E ta bisa, Sigur, sigur, Dios no a pone e mundu futuro den kua nos ta papia bou di outoridat di angelnan. Al kontrario, den Santa Skritura nos ta lesa ku algun hende a testifiká. Kiko hendenan ku bo ta kòrda riba dje òf e yu di Adam pa bo ta kuid'é? Dios algun hende testifiká ku Hesus ta Señor, a duna testimonio. Kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku duna testimonio ku Hesus ta bibu den tur situashon di bida ku nos pasa den dje, ku Hesus t'ei. Nos tin ku konfi'el, pasobra no ta por nada el a muri na krus, sufri, wòrdu lastrá, batí, ta pa nos tur haña bida eterna, pa nos tur wòrdu librá di nos pikánan. Pero tin hende ta biba un bida ku no ta agradá Dios, un bida ku nan segun nan e ta dushi. Segun nan ta e bida ei bo tin ku biba pa bo sinti bo felis. Ami no tin nada kontra di hendenan ku ta gosa, foral awor ki den temporada ku nos ta drenta di karnaval, kaminda nos ta hinka, tin hende ta hinka tur nan tempu den e fiesta di karnaval, nan tin derecho di hasié, pero kòrda si riba Dios. Kòrda pone Dios na promé lugá den bo bida, pasobra un bes karnaval ta pasa, kisas bo a keda ku kansá, molestiá i bo a gasta hopi plaka bashí. Pero ta Dios so ta yena tur e bashinan ei den bo bida, pasobra riba dje bo tin ku hasi apelashon pa e kuida bo, proteha nos kada un ku ta disfruta di e karnaval ku nos ta bai selebrá pronto ki dianan aki di fiesta di tumba. Ku ta hala nos kita nos atenshon for di tur otro kos, kita nos atenshon for di Dios. Pero abo Señor bin guia nos durante e fiestanan aki. Ku tin hende ta bisa ta fiesta di mundu, fiesta mundano. I laga nos tin tempu pa Señor tambe, selebrando, gosando di e kosnan ku mundu tambe ta ofresé na un manera bunita. Na un manera bunita nos por disfrutá. Di e kosnan aki. Pero demoño t'ei ta buska tur manera pa nos hasi e kosnan mas ekstragante durante e fiestanan aki. P'esei la nos para ketu un ratu pa nos por reflekshoná, pidi Dios pa durante e fiestanan aki kompañá nos tur, kompañá nos yunan, nos muchanan ku tambe ta dumí pa nada no bai fe man pa nos no konsumí alkohòl di mas. Ku ta hiba nos kisas na un aksidente ku no ta kumini nos ningun. Nos ta ban sigui ku e Salmo responsorial. Ban skucha e Salmo responsorial. Of no tin un kantika prepará? Sí, bo tin e kantika? Laga nos ban skucha un kantika promé nos bai na Salmo. Nada menos ku Señor. Si nos tur aki kier alab'é. Nos ta gradisiel pa tur kos. E ta grandi, grandi di bèrdat. E ta todopoderoso, sí. E no ta hasi distinshon. E ta stima i pordoná nos semper. Nos ta hasié di kurason. Señor mainta, Señor mèrdia, Señor anochi. Señor mainta, Señor mèrdia, Señor anochi. Nada menos ku Señor. Si nos tur aki kier alab'é. Nos a gradisiel pa tur kos. E ta grandi, grandi di bèrdat. E ta todopoderoso, sí. E no ta hasi distinshon. E ta stima i pordona nos semper. Nos ta hasié di kurason. Señor mainta. anochi. Señor mainta, Señor merdia, Señor anochi. Alab'é, ban alabá, ban alabá Señor awe ku tur nos kurason, tur nos forsa, alabá Señor, kanta alabansa den bo kas, gradisi Dios p'e dia djawe, gradisi Dios ku bo a lanta mainta, alabá Señor. Ban skucha nos salmo responsorial, e ta tuma for di Salmo. Ocho. Salmo ocho e ta nos ruman Ion aya na Aruba. Salmo responsorial. E refrein ta, O Dios, bo a pone bo Yu komo Rei di henter kreashon. O Señor, nos Señor, ki atmirabel ta bo nòmber rònt mundu henter! Kiko ta hende pa bo kòrda riba dje? E yu di Adam, pa bo kuid'é? Refrein, O Dios, bo a pone bo yu komo Rei di henter kreashon. Bo a hasié kasi igual na e angelnan, a koron'é ku gloria i honor. A hasié reina riba obra di bo man, sometiendo kreashon na su poder. Refrein, O Dios, bo a pone bo Yu komo Rei di henter kreashon. Baka i karné den kunuku, tambe e animalnan di mondi, para den laira, piská den laman, tur ku ta buska un kaminda den awa. Refrein, O Dios, bo a pone bo Yu komo Rei di henter kreashon. Esei ta nos salmo responsorial ku e refrein ta bisa, O Dios, bo a pone bo Yu komo Rei di henter kreashon. Hesus ta Rei di henter kreashon. I e ta bisa tambe ku, O Señor, nos Señor, ki atmirabel ta bo nòmber rònt mundu! Rònt mundu ta atmirá nòmber di Hesus. Tin kaminda ku nan tin ku skonde, kaminda nan tin diktadura, manera mi a bisa kaba na Nicaragua. Nan ta liber pa ekspresá nan fe. Na awendia na Ukraina nan tin ku hasi misa bou di tera, bou di tùnelnan i nan ta bai si, nan ta kier asin selebrá Pasku pasobra ta bòm ta kai riba nan kabes. Keme nos tin ku hasi lo máksimo si aya banda nan ta hasi tur e sakrifisio ki ta keda na nos ku un tiki awa ku awaseru kai ku ta hopi awaseru kai pakiko nos no ta bai sali bai misa tòg den awaseru ei nos awaseru ta kai nos ta bai niun kaminda. Ban hasi mas esfuerso teniendo na kuenta ku otronan ta pasa den pior situashon ku nos ta pasando den dje aki na Bonaire. Ban hasi esfuerso si nos kompará ku otro paisnan kon nan ta pasa. Meskos ora tin un malesa tambe nos tin ku kòrda ku e otro tin hopi hende ku ta mas malu ku nos. En bes nos kega den malesa, ofresé e malesa aki pa bo kombershon di bo mes, kombershon di bo yunan, di bo señora òf di bo kasá òf di kake enemigo di bo, kake malesa pone pa kombershon di otronan i karga bo krus, karga bo krus ku honor. Mi sa ku e krus ta bira pisá. Pero ora bo bira asina pisá, bo ta sinti e e kos ku mi por kuné, e malesa ku mi no por kuné òf e. E ya e yu ferfelu aki ku ta den bisio, mi no por kuné mas ofresé e krus aki pa Señor mes yuda bo karg'é. Señor bin yuda mi ku e krus aki ta bira pisá, pasobra bo ta mira ku bo ta sobrasá. I bo ta haña forsa atrobe pa bo sigui lucha. No entregá nunka. Nunka no entregá bo krus, pasobra ora bo entregá, mi no por mas ta bo bida mes, kisas bo ta entregá. Anto e bida aki ta hopi dushi. Bida aki ta hopi dushi. No entregá nunka, sigui karga bo krus te ora bo krus bira glorioso. Glorioso ta den sentido ora Dios mes duna bo e lokual ku ta den profundo di bo kurason. I esei kisas ta un bida eterna. Esei ta esun mas bunito, un bida eterno. Un bida ku nos tur ta anhelá. Di dje, pasobra no kere nunka ku bo ta skapa den krus, anto bo a skapa no, bo ta haña un mas pisá. Semper pasobra palabra di Dios mes ta bisa, N ta duna bo un krus ku bo no por karga. Nos ta ban skucha di kalke oyentes ku ta manda saludo. Sí, Rosemarie Eugenio ta bisa amen. Y Pauletta Teodora ta manda saludos. Y Irene Clarenda ta bisa Ro, bon dia. Un dushi programa pa abri bo dia kuné. Un dia yená ku bendishon. Masha masha danki Rose Marie Eugenia mi kier sa bo ta na Boneiru sobra bo ta skuchando tur dia nochi tambe bo ta manda mi kier sa bo su famia ta na Boneiru porque Rose Marie ta biba na Holanda. I tambe Tea, Pauletta, Irene, Clarenda, Kòrda bon ku no ta ro, ta Señor ta pone den ro lokual ku ta sali for di su kurason, kual ku ro ta sali for di su boka. Esa ta Señor ta pone. Den nos boca nos por papia, pa nos por gosa un dushi programa pa riba dia. I danki na tur esnan ku tambe ke bin kompartí ku mi. Tur bia mi ta pidi bin yuda, bin kompartí. Ah, kisas mañan, kisas otro mañan. Pero mi ta laga tur hende liber, meskos ku Dios a laga nos liber pa skohe. Pasobra tin hende tambe pa medio di nan salú, nan tin deseo pero nan por lanta mainta trempan. I. Tin hóbennan, Landon Leito, ki dia bo ta bin duna un testimonio aki nan? Un hóben ku mi tin masha rèspèt p'e. Urbalin, tin hopi hóben, tin hopi hóbennan ku ta dediká, ya, Urbalin tin su baby, por lanta laga baby keda ta bin duna testimonio, pero tin hopi hende ku ta soltero, ku ta kasá, ku por laga mi rumannan di Neocatecumenal un yamada na bosnan tambe. Nos pastornan mi ta komprendé ku nan tambe tin nan kompromisonan, pero e programa aki no ta di pastor Ivan, semper nos ta bisa e programa aki ta di Iglesia Katoliko e ta. Abo ku ta un katoliko. Bini bin duna bo testimonio kiko Dios a hasi ku bo den bo bida i abo ku tin famia ta pasa den situashonnan ferfelu tambe por bin yuda den e programa aki. Ban skucha Aleluya. Un soldado a casa regresó y un niño enfermo se curó. Yo ya no hay más sombras que te curan. Un desamparado se salvó por causa de una buena acción. Hoy nadie lo repudia. Aleluya. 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 Su fortuna. Que la guerra pronto se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no habrá miseria alguna. Aleluya, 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 aleluya. Señor Hesus, bin haci nos curason duro, un curason moli, pa nos por comprende Bo Palabra, Evangelio cu abo a prepara awe pa henter pueblo. Ku e palabra por kai den un tera, un tera ku abo mes a prepará, mi Señor Hesus. Bini, Spiritu Santu, bin kompañá nos ku tur lokual ku nos bo sembra awe den nos kurason un dia. Nos por tin e forsa, e konosementu pa nos por proklam'é na otronan. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Evangelio di Jesucristo segun San Marko, kapítulo uno. versíkulo binti unu te ku binti ocho. Den e tempu ayá, Hesus i su disipelnan a drenta Kafarnao. I asina ku sabat a yega, Hesus a bai snua i tabata siña. Tur hende a keda babuká di tende su siñansa. E tabata siña nan komo un hende ku tin outoridat i no manera e dòktornan di lei. Nèt e ora ei tabata den snoa un hòmber ku tabata tormentá pa un spiritu impuru ku a kuminsá grita duru. Ta kiko bo ke di nos, Hesus di Nazaret? Akaso bo a bini pa kaba ku nos? Mi, mi sa bon bon ta ken bo ta. Bo ta Santu di Dios. E ora ei Hesus a skual e spiritu i a orden'é, Sera bo boka! Sali for di dje! E spiritu impuru a sagudí e hòmber violentamente i el a dal un gritu masha duru mes i a sali for di e hòmber. Tur hende a keda asina asombrá ku un tabata puntra otro, Kiko esaki ta? Un siñansa nobo ku Outoridat e hòmber aki ta ordená asta e spiritunan impuru i nan ta obedesé. Mesora e notisia tokante Hesus a plama tur kaminda den henter region di Galilea. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Señor Hesus, kompañá mi pa tur lokual ku sali for di mi boka ta bo pone den mi kurason pa mi papia. Nos a kaba di skucha un bunita evangelio. Esunnan ku ta nota ta di San Marko kapítulo uno, 21 te ku 28. E ta bisa ta kuinsa ku den e tempu ayá. I kòrda Hesus ta ei awe, mañan i semper. Ke mende e ta konta pa nos tempu ta ei, pasobra ta semper meskos ta konta e tempu ayá. Tempu Hesus tabata komo hende na mundu, e ta konta pa nos tambe ku Hesus ta huntu ku nos. den su spiritu, den komo Spiritu Santu. Hesus i su disipelnan a drenta Kafarnaum i asina e sabat a yega, Hesus a bai snoa, tabata sinta, e tabata sinta, tur hende a keda baboká di tende su siñansa. E tabata siña nan komo hende ku tin outoridat i no manera dòktornan di lei. Tin ora nos tin ku tin outoridat komo kabes di kas, komo maestro di skol, komo pastor, komo yu mayó. Nos tin sierto outoridatnan ku nos tin ku tuma desishonnan ferfelu pero ku ta kuida salba nos famia. No. I te esei nos ta skucha ku Hesus tabata tuma desishonnan ku outoridat. Ku nos ta siguidó di Hesus, ku nos ta kristian, ku nos ta bisa kristian ta nifiká sigui Kristu Hesus, nos tin ku sigui lokual ku Hesus ta hasi. Tuma desishonnan ku outoridat, anke ta hasi doló. Anke ta hasi doló, manera mi a bisa. Ke yu no ta komportá su mes bis'el ku outoridat bo komportashon ta robes. No keda sin bis'é pa bo keda bon ku bo yu. No keda sin bisa bo señora òf bo hòmber, bo kasá, pa bo keda bon kuné. Tuma desishon ku outoridat. P'esei Dios a duna nos komo kristian, komo yunan di Dios e outoridat ei. I nos ta sigui bisa, Nèt e ora ei tabata tin den snoa un hòmber ku tabata tormentá di spiritu impuru, ku a kuminsá grita duru, Ta kiko bo ke di nos, Hesus? Akaso bo a bini pa kaba ku nos? Mi sa bon bon ken bo ta, bo ta e Santu di. Te asta demoño ta rekonosé ku Hesus ta e Santu di Dios, ku Hesus ta Dios mes. Demoño ta rekonosé. P'esei Hesus a skual e spiritu, el a bis'é, Sera bo boka i sali for di dje. I nos. Tin hopi pastornan ku ta saka mal spiritu for di hende. Tin nan ku ta hipnotisá hende tambe. Esei ta otro iglesianan, nan ta hipnotisá hende tambe, nan ta kai abou sagudí hasi manera ku ta mal spiritu. Nan ta hasi un hipnosia ku ta wak e kosnan i ta bisa esei ta hipnotisá. Ta hipnotisá hende. Tin hende ku ta talento di hipnotisá hende tambe. Pero tin ku haña e don spesial aki di kore ku mal spiritu. I nos tambe ku nos ke haña e don ki nos tin ku pidi Señor bini na nos enkuentro pa nos por saka mal spiritu. E ta un tarea hopi fuerte ku bo mester ta den orashon konstantemente, bo mester buska Kristu Hesus konstantemente pasobra bo por haña e don aki. Pidi Señor y lo bo hañ'é. Pero promé ku nos pasa kaba ku e programa, mi ke tòg bisa kiko reflekshon di Pastor Andres ta pa awe mainta. Bo a skuncha e reflekshon di Pastor Andres aya na Aruba. Djamars dies di januari, Evangelio awe ta tuma for di San Marko kapitulo uno mi ta tuma versikulo 25. Hesus a skual e spiritu i el a orden'e keda ketu. i sali for di e homber ei. I palabra pa dia di awe ta precisamente e expresion aki, keda ketu. Rumannan, no tur hende tin derecho di papia. Pa nos por papia nos mester tin algu di bisa, bisa algu constructivo, algu importante, algu algu bunita. Si bo ke trese mensahe negativo, mensahe ofensivo, inmoral, mentira, calumnia, loke no ta berdad. Si bo palabra por ehempel ta provoca tristesa, division, ta haci daño, simplemente miho bo keda ketu. Pero si for di bo boca ta sali mensahe di amor, mensahe di pordon, si bo ta trece loke ta berdad, e ora ei habri bo boca i no sera mas. Bo tin derecho di papia, bo mester papia. Asina rumannan, sea mensahero di amor i nunca mensahero di spiritunan impuro, spiritunan malu. Felis dia rumannan. Felis dia Pastor Andres aya na Aruba. Keda ketu. Silencio. Esey tambe nos tin cu eherce manera Pastor a bisa. Y mi ta contento tambe como a siña esey di mi for di mi defunto suegro. E ta keda ketu. Keda ketu, no sa di kon ta papia nada. Keda ketu, pastor asi, bo keda ketu tambe silensio tambe ta un rol den bida di otro. So si bo papia e momento ei ta manera gasolin bo ta basha riba e kandela. Keda ketu, ora di papia, papia. Danki rumannan, nos a yega na final di nos programa. Laga nos baha nos kabes pa nos risibí bendishon di Dios. Tata Santu, nos ta pidi Bo, yama Bo danki, danki Señor pa tur lokual ku a pone den nos, ku nos por a trese Bo mainta, bendishoná nos kada un ku a skucha e programa aki i lo skucha e programa aki durante e dianan. Bendishoná nos na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Mama Maria. Kompañá nos. Amen. Te mañan ku Dios ke, n'e mesun misora, n'e mesun ora. Bon dia ku Hesus. Bos di Boneiru. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.